Siren going to fly? Yes. Yes. Yay. Tears of joy. Oh. Nagalit kasi papasok na yung Oo. Hold lang, hold. Hold lang ah. Hold tight. Big girl na, big girl. Oh. Yay, big girl. Tuwa. Tuwa na naman. Kaya na niya. Wala na, kaya na mag-isa. Yeah. Yay! Ano, sister? Bakit sister? Bye-bye! Oh. Ano? Hi, Siren! Ano siya? Ay, ano? Siren. Oh, Choy. hold lang ah. Oy, Siren, no! Siren, ay! Yeah! Pero kaya na mag-isa pala eh. Yung sa balloon, dalawa. Kasama siya. Nakantap na. Oo, talaga may ano pa eh. Hello. Siren! Yeah! Huwag na doon sasabihin. Oh, pakit eh, nakakabisit eh. Nakakabisit yung pakit eh. Beautiful eyes! Beautiful eyes! Ah! Nagulat. Miski na nagulat eh.